Austatud Riigikogu, väga austatud peaminister ja ministrid, me alustame infotunniga ja kõigepealt viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll. Hetkel on kohale registreerunud 41, puudub 60 Riigikogu liiget. Ja tänases infotunnis osalevad meil järgmised valitsusliikmed. Peaminister Taavi Rõivas, justiitsminister Andres Anvelt, välisminister Urmas Paet. Ja me asume küsimuste juurde. Esimese küsimuse peaminister Taavi Rõivasele. Elektrituru teemal on esitanud Kadri Simson. Palun. Aitäh, lugupeetud Taavi Rõivas. Alates 10. septembrist langesid korraga välja mõlemad Eesti ja Soome vahelised elektriühendused Estlink 1 ja Estlink 2. Ja see omakorda tõi kaasa selle, et Nord Pool Spoti Eesti hinnapiirkonna keskmine elektripörsi hind tõusis 37,27 eurolt megavatt-tunni kohta 55,68 euroni. Ja tõsi on see, et Estlink 2 on tänaseks tagasi töös, aga ta nõuab siiski rikkeriski kiiret kõrvaldamist. Millisel asjaolul langesid mõlemad kaablid samal ajal rivist, kuigi alles suvel tehti neile hooldustöid? Aitäh! Aitäh! Tõepoolest kahetsusväärne juhtum on see, et mõlemad merekaablid ühekorraga rivist väljas olid, aga positiivne on see, et Estlink 2 rikke suudeti likvideerida väga kiiresti, cirka 5 päeva jooksul ja seetõttu on praeguseks, kui ma vaatasin täna hommikul kella 9 paiku, siis on ka taastunud elektri liikumine Soome suunalt Eesti suunas terve Estlink 2 mahu ulatuses ehk cirka 650 megavatti toimib. Nüüd lihtsalt öeldes oli mõlemal juhul tegemist tehnilise rikkega. Estlink 2 puhul on sarnane rikke toimunud ka varem ja kuna tegemist on garantii ajaga, siis läks rikke likvideerimine ka garantii alla. Samas praeguseks on Eleringil veendumus, et see võib olla süstemaatiline viga ja seetõttu tehakse kõik selleks, et tulevikus sellised rikkeid välistada, mis võib eeldada veel mitmete konkreetsete vahe lülide välja vahetust esimesel võimalusel. Aga kui vaadata suurt pilti, siis see, et meil on Elering 1 või vabandust Estlink 1 ja Estlink 2 on toonud Eestis elektrihinna oluliselt alla ja see, kui meil nad mõlemad korraga rivist väljas olid, viis meie hinnataseme Läti ja Leedu tasemele, mis, nagu te õigesti märkisite, on cirka kolmandik kõrgem kui elektrihind Eestis. Juba ainuksi sellepärast on meil Estlink 1 ja Estlink 2 väga vaja, et meil elektrihind oleks jätkuvalt kolmandik odavam kui Lätis ja Leedus. Aitäh! Aitäh, palun Kadri Simson, esimene täpsustav küsimus. Aitäh, lugupeetud Taavi Rõivas. Väga paljud energiamahukad tootmised ostavad Eestis elektrit börsi hinnaga, näiteks Estonian Cell, kes on Eesti suurim tarbija. Ja nende ühe kuu elektriarve on keskmiselt 1,2 miljonit eurot. Usun, et nende jaoks on päris suur vahe, et kas see arve on 1,2 miljonit eurot või Eleringist tulenevate absoluutselt 1,8 miljonit eurot. Ja kuidas peaks Eestis tegutsevad ettevõtted sellisele olukorrale reageerima ja kas Eleringi apsakad peavad olema nende kinni makstud? Kui jah, siis kuidas te hoiate ära ohu, et viimased energiamahukad tootmised Eestist ei lahkuks? Aitäh! Aitäh! Eleringi esmane vastutus on tagada varustuskindlus ja varustuskindlus oli tagatud kogu
selle perioodi vältel, mis olid merekaablite rikked. Me teame, et meil on olemas värskelt avatud Kiisa avarii elektrijaam, mis saab tööle asuda selle hetkel, kui Elering või omadust Estlink 2-ga rikke juhtub. Seega mitte hetkekski ei olnud varustuskindlus ohus. Nüüd, mis puudutab elektriarvet ja mõju elektriarvele, siis ma ei oska konkreetse elektritarbija kohta täie kindlusega seda väita. Ma ei tea, milline on nende leppe, aga ma olen siiski julgeks arvata, et neil on elektrihind siiski pikema aja peale kokku lepitud ja võimalik, et neid see konkreetne kõikumine isegi elektriarve mõttes ei mõjuta, aga veel kord ma ei tea konkreetse tarbija täpsed lepingud ja seetõttu on seda võib-olla ei ole põhjus siin liiga pikalt arutada. Nüüd oletame, et meil ei oleks kahte merekaablit, siis selge on see, et siis oleks meil kogu aeg sama hind, mis on Lätis ja Leedus, ehk siis nii-öelda reguleeritud turuhind, mille turuhinnale üleminekut Keskerakond omal ajal väga teravalt kritiseeris. Täna meil on Estlink 1 ja 2 olemas ja tänu sellele on meie hind umbes 97-98% ajast võrdne Soomega ja cirka kolmandiku odavam kui Lätis. See on väga oluline ja ainuüksi poole aasta jooksul, selle aasta esimeses poole aastas, jätis see Eesti inimestele 26 miljonit eurot rohkem kätte. Aitäh ja palun Kadri Simson teine täpsustav küsimus. Lugupeetud Taavi Rõivas, te räägite, just kui tänavusele aastale poleks eelnenud, et me tõepoolest kritiseerisime avatud turule üleminekut ennem, kui selle jaoks oli loodud keskkond, nende samad Estlinkide näol. Aga te peate tunnistama, et need Estlinki rikked toovad tarbijatele kaasa märgatavaid hinnatõuse. Kas teie meelest on see normaalne ja kui see ei ole, siis kes selliste rikete eest vastutab, kes võtab vastutuse? Aitäh! Aitäh! Rikked on kahetsusväärselt kahtlemata. Kui te küsite, kas need rikkeid oleks võimalik täielikult välistada, siis ma arvan, et mitte. Kas nendest rikestest on võimalik õppida? Jah, on küll. Konkreetse detaili välja vahetamine tulevikus annab meile selge kindlustunde, et samalaadseid rikkeid vähemasti ei saa juhtuda. Kas see välistab igasugused elektrisüsteemide rikked tulevikus? Küllap mitte. Aga selleks puhuks ongi meil loodud avariijaamad. Meil on loodud kindlustunne, et varustus säilib ka siis, kui midagi juhtub konkreetselt ülekande võrkude osadega, olgu selleks siis merekaablid või miks mitte ka maismakaablid näiteks Läti suunal. Ja see peab olema tagatud ja see on tagatud. Ja tulles tagasi ikkagi selle elektrihinna juurde, siis nagu ma ütlesin, cirka 97-98% ajast on meil elektrihind võrdne Soomega ja väga suurel osal ajast on meil elektrihind oluliselt odavam kui Lätis ja Leedus. Lõvi osa ajast need kaablid ju töötavad ja töötavad väga hästi. Tõsi, iga rike, isegi kui nad üheks tunniks on võrgust väljas, tuletavad meile meelde, et milline oleks elu ilma nende kahe kaablite. Aga seda enam võtta, et nendesse kaablitesse investeerimine oli kaugele vaatav ja mõistlik otsus. Ja nagu te hästi teate, siis tegelikult neid kaableid ilma, et me oleksime avanud Eesti energiaturgu, ei oleks olnud võimalik ka rajada. Aga veelgi enam. Tulevikus me peame jätkama investeerimist ülekandevõrkudesse ja me peame looma ka kolmanda ühenduse Lätiga selleks, et oleks veelgi suurem kindlustunne, et varustuskindlus on tagatud ja mitte ainult meie jaoks, vaid kogu meie regioonis. Aitäh! Suur tänu ja nüüd võtame kaks koha peal registreeritud küsimust. Kalle Palling, palun! Ja aitäh, austatud peaminister! Ma arvan, et see otsus, et Eesti müüb või Eesti müüjad müüvad kõik oma toodetud kogused börsile ja Eesti on täielikult oma elektrituru avanud, on toonud meile oluliselt madalama elektrihinna ja koosmõjus siis meie kahe ühendusega põhjamaadega. Et ma lugesin kokku, hetkel on käimas 38. nädal, mille
keskmine turuhind võib tulla küll mõnevõrra kõrgem tulenevalt nende kahe kaabli väljalangemisest, aga kokku 7 nädalal vähemasti sellel aastal on elektri nädalane keskmine turuhind olnud madalam kui elektri hind suletud turul enne seda, kui me turu avasime. Et see on iseenesest väga oluline näitaja ja loomulikult mõne päeva keskmiselt kõrgem turuhind ei mõjuta kuu elektriarvet nii oluliselt, et see peaks probleeme valmistama. Aga mida teil on plaanis öelda oma Läti ja Leedu kolleegidele, et ka nemad müüksid kõik oma kogused turule? Kalle Palling, aeg on otsas. Aitäh! Jah, vastab tõele, et elektri hind on praegu soodsam, kui ta oleks suletud turul. Seda enam, et suletud turu korral me peaksime arvestama, et lisaks omaaegsele olukorrale, kus me saime CO2 kvooti kasutada ilma rahata, just kui näiliselt tasuta, siis lisaks nüüd, kui meil oleks praegu suletud turg, oletame, siis meil oleks praegu kohustus sellele fikseeritud hinnale ka selle kvoodi hind lisada ja seda arvesse võttes võib küll päris suure kindlusega öelda, et vabale turule üleminek on Eestis elektri hinda oluliselt langetanud ja kui me võrdleme kuu keskmisi, mis võtavad arvesse ka neid üksikuid rikkeid, neid oli ka augustis väikes aja jooksul, siis kui me võtame kuu keskmised hinnad, siis Eestis oli augustis ühe megavattunni hind keskmiselt 39,1 eurot, Lätis ja Leedus mõlemas täpselt 55,31 eurot. Ehk kolmandik oli Lätis energia kallim. Võtame mõne teise kuu, näiteks juunikuu, täpselt samamoodi. Eestis keskmine 35,81 eurot, Lätis ja Leedus 54,9 eurot. Vahe on enam kui kolmandik. Nüüd küsimus, mida ma ütlen oma Läti ja Leedu kolleegidele, siis parim, mis ma saan öelda, on see, et vaadake elektriinda Eestis. Vabale turule üleminek on väga otseselt ka Läti ja Leedu huvides. Tõsi, selleks, et Läti saaks nautida täiel rinnal odavat energiat ka Põhjamaadest, sealhulgas ka Eestist, on meil vaja rajada kolmas elektriliin Eesti ja Läti vahele ja meil on see plaanis, teeme ära, siis on ka mitte ainult kogu piirkonna energiajulgulek tagatud, vaid ka hinnad Lätis, Leedus sarnased Eestiga ehk odavamad. Aitäh, igaks juhuks ütlen, et siin on koha peal registreerituna ühe küsimuse võimalus Kalle Pallingule. Nii, palun Aivar Sõerd. Austatud juhataja, austatud peaminister. Eelmisel aastal valmis Balti riikide süsteemi haldurite tellimusel raport Balti riikide Venemast lahti ühendamiseks. Ja selle raporti põhiline järeldus oli see, et see on tehniliselt teostatav ja seda raportit ka valitsusele tutvustati. Aga see tehti eelmisel aastal ja lõplik nii-öelda Venemaa lahti ühendamine oleks võimalik 2025 aastal. Aga arvestades julgeoleku olukorra muutumisega, arvestades halvenenud majandusolukorraga, mis me peaksime tegema ja kas on võimalik seda tähtaega natukene kiirendada, arvestades praegu muutunud olukorraga? Eesti ja kogu meie regiooni lahti sünkroniseerimine loode Venemaa sünkroonalast ja sünkroniseerimine siis Euroopaga on kindlasti meie valitsuse jaoks oluline eesmärk. Selle üks konkreetne väljund, millega me soovime väga kiiresti edasi minna, nii kiiresti kui vähegi võimalik ka välisrahastus saada, ongi see kolmas elektriliin Eesti ja Läti vahel. See annab võimaluse, et ka Läti ja seda kaudu ka Leedu on märksa paremini, märksa suuremate ülekandevõimsustega ühendatud Põhjamaadega. Lisaks on vaja rajada ülekandeliin Leedu ja Poola vahele, ja samuti Leedust Rootsi. Mõlemad on plaanis rajada märksa varem kui see teie poolt nimetatud tähtaeg ja võttes arvesse ka kolleegide nii mitte ainult Eestis, vaid ka Lätis, Leedus, Poolas väljaütlemisi viimasel ajal, seal olgas Poola praeguseks juba endise
peaministri Donald Tuski välja pakutud kuuesammulist plaani, vaadates ka Euroopa Komisjoni prioriteete, kus energiaühendused on väga kõrgel kohal, siis ma julgen küll öelda, et see tähtaeg võiks olla ka varasem. Meie omalt poolt oleme investeeringud valmis tegema märksa kiiremas tempos, kui see teie poolt nimetatud tähtaeg, aga ainult meie investeeringust loomulikult ei piisa. Aitäh. Aitäh ja ma lõpetan selle küsimuse käsitluse, sest meil on täna veel 5 teemat. Ja järgmine teema on Eesti julgeolekust välisminister Urmas Paetile ja palun küsimus Priit Toobal. Aitäh, lugupeetud istungi infotunni juhataja, lugupeetud välisminister. Hetkeolukorda arvestades on väga teravalt päevakorrale tõusnud Eesti julgeoleku ja sealhulgas Eesti riigipiiri temaatika. Eksperdid väidavad, et ma pean silmas tõesti eksperte, kes sellel alal on pädevad, kas siis PPA endised või praegused juhid ja seal töötavad inimesed, et Eesti Vene riigil on üks, riigipiiril on üks suur probleem. Et õeti piiri pole või seda pole siis korralikult märgistatud ja kindlustatud. Ma annan endale aru, et seoses piirilepingu puudumisega on osa piirist sellist, mis on täpselt kokku leppimata. Aga on ka terve osa, suur osa piirist, mis on kokku lepitud. Et mis te arvate sellest ideest, et Eesti ja Vene piirile paigutada lausa füüsilised tõkked või seal suurendada oluliselt piirivalvarit või siis PPA töötajate mehitatust? Aitäh. Ja ma arvan seda, et Eesti siis praegu õiguslikus mõttes kontrolljoon Venemaaga kindlasti vajab täiendavaid investeeringuid nii inimestesse kui tehnikasse kui kogu sealsesse keskkonda. Ka siseministriga, siseministeeriumiga, valitsusega tervikuna on sellest olnud väga selgelt juttu. Ja ma olen päris kindel, et siseministeerium selles osas juba lähitulevikus teeb ka väga selgeid samme, et senisest veelgi enam meie siis kontrolljoone, Venemaaga kontrolljoone valve tagamisse panustada. Aitäh, palun Priit Toobal, esimene täpsustav küsimus. Aitäh, lugupeetud minister, teatavasti Eesti-Vene piir on ka Euroopa Liidu piir ja samuti NATO piir. Et kas teil on viimasel ajal kohtumistel Euroopa Liidu ja ka NATO juhtidega olnud nende poolt nõudmisi, et Eesti tegeleks tõsisemalt just selle nimetatud Eesti-Vene riigipiiri kaitsmisega veel kord, et ta ei ole mitte ainult Eesti ja Vene piir, vaid ka Euroopa Liidu ja Venemaa ja NATO ja Venemaa piir? Aitäh. Ei, selliseid märkusi või nõudmisi ei ole ja nagu te ilmselt teate, siis üks oluline aspekt on see, et Eesti on Schengeni viisaruumi liige ja tõepoolest meie siis piir nende riikidega, mis ei ole Euroopa Liidus ja Schengeni viisaruumis, ongi siis ka Schengeni ruumi välispiir ja seda hindamist nõuetele vastavuse osas regulaarselt ka tehakse. Aga jah, ei, praegu küll ei ole olnud kellegi poolt kuskilt väljas poolt mingisugust näpuga näitamist. Aitäh. Ja Urbo Vaarmani küsimus nüüd koha peal registreeritud. Ja, lugupeetud välisminister, ma küsiks, et kas oskate öelda, see küll ei lähe nüüd päris teie valdkonda, aga kui palju on nüüd viimase aasta jooksul siiski fikseeritud siukesi teise poole pealt üleminemisi, mis on kätte saadud ja kui suur võiks olla see protsent, mida ei ole suudetud tabada? Ehk seal on leitud nii laipasid kui ka minu teda elus inimesed, kes pärast kätte saadi, et kui hästi me siiski suudame oma piiri kaitsta, aitäh? Jah, et no selge, et illegaalne piiriületus on probleem kõikidele riikidele, kus nii-öelda piiri taga on teissugune nii õiguslik kui poliitiline keskkond. Et ükski Euroopa Liidu piiririik, on ta idas või põhjas või lõunas, ei saa kindlasti väita, et mitte midagi selles mõttes ei juhtu, et ühtegi illegaalset piiriületajat riiki ei tule. Et paraku see on suur probleem Euroopa Liidu lõunapiiril, nagu te teate, on iga päev teateid illegaalsetest immigrantidest, kes Euroopa Liitu sealt kaudu jõuavad ja samamoodi, kuigi mitte sellises mahus on see probleem ka
Euroopa Liidu idapiiril. Nii et jah, et mul ei ole hetkel seda statistikat käepärast, et kindlasti te kohe selle saate politsei- ja piirivalve ametil, kus kõik need juhtumid on fikseeritud, aga neid tuleb ette. Et ka sellel aastal on olnud illegaalset piiriületust siis ka enne kõike ja peamiselt kolmandate riikide kodanike poolt, kes siis kasutavad ka Venema territooriumi selleks, et jõuda Euroopa Liitu. Et noh, need inimesed on tihti pärit konflikti piirkondadest, Afganistanist näiteks, järjest rohkem ka Süüriast, aga ka on majanduspõgenike nagu Vietnamist näiteks, et noh, neid teateid on siin ka Eestis olnud. Nii et jah, selliseid juhtumeid on, numbrit ma hetkel ei oska öelda, seda saad kõigest esimese pärimise peale piirivalve või politsei- ja piirivalve ametist. Aga ühes koos Euroopa Liit tervikuna muidugi peaks pöörama järjest rohkem tähelepanu nii Frontexile, mis on Euroopa Liidu piirivalve agentuur, seda tugevdama, sest maailm meie ümber on keeruline järe, mis paratamatult toob kaasa ka põgenike arvu kasvu. Aitäh ja palun Priit Toobal, teine täpsustav küsimus. Aitäh, lugupeetud minister. Minu viimane küsimus puudutab piirilepingut Venemaa kui eetemine selle puudumist. Et mina leian, et meil piirilepingut on see kõige rohkem vaja täna, kui seda varasemalt oleks olnud. Et esimene küsimus, et kas on viimaste nädalatel olnud Venema poolega juttu ka piirilepingute ratifitseerimisest, ehk siis õigemini meie oleme esimese käigu siin teinud, et kas Venema ja millal plaanib teha järgmise või omapoolse esimese käigu või esimese sammu. Ja nüüd, kui tulla selle Eston Kohveri juhtumi juurde, kas piirilepingu olemasolu aitaks ja üldse muudaks nende läbirääkimiste olukorda, mis meil täna Venemaaga on? Aitäh! Mis puudutab piirileppeid, et siis viimased nii-öelda mingi konkreetse sõnumiga kontaktid Vene poolega on pärit suvest, siis Venema tegi oma seesmisi kooskõlastusprotseduure selleks, et need eelnõud saata siis Vene parlamenti ratifitseerimisele. Ka Vene parlament oli suvepuhkusel ja minu teada ta alles eile alustas pärast suvepuhkust oma tegevust, nii et sinna ei ole ka olnud võimalik Vene valitsusel midagi menetlemiseks veel sisse anda. Nii et ei ole tulnud ühtegi sõnumit Venema poole pealt, et nad seda protsessi nüüd kuidagi pidurdaksid. Ja me oleme omalt poolt neile ka annud selles mõttes selge sõnumi, mida me oleme ka siin korduvalt rääkinud, et Eesti parlament on teinud esimese lugemise ära ratifitseerimismenetluses ja teine lugemine ja lõppeäletus tuleb siis pärast seda, kui Vene pool on alustanud vähemalt siis oma parlamendis menetlust. Nii et ei ole tulnud mingit muud signaali peale selle suvis, et nad nii-öelda ja kooskõlastavad, et saata parlamenti, parlament teile kogunes, nii et loodetavasti lähiajal siis saab näha, kuidas ka Vene pool selle ratifitseerimisega edasi liigub. Mis puudutab Eston Kohveri ka seonduvad, siis ma ei näe, et ka Eesti-Vene piirilepingu jõus oleks midagi selles osas muutnud, sest ega ka täna ju kumbki pool ei vaidlusta seda, kus on täna kontrolljoon meie poolt vaadates, Vene poolt vaadates riigi piir ja kus nii-öelda on Eesti pool ja kus Vene pool, et selles ei ole lahkarvamustega vaidlust, nii et selles osas ka piirileppe jõusolek ei, ma arvan, või olen päris kindel, ei oleks selles juhtumis midagi muutnud. Aitäh ja teine koha peal registreeritud küsimus, Inara Luigas, palun. Aitäh, austatud istungu juhataja. Lugupeetud minister, mul on selline küsimus, et kuna teema on Eesti julgeolekust, siis viimasel ajal on palju räägitud sellest, et kas lubada 0,2 hektarilisi maatükke müügiks Vene kodanikele. Tegelikult on meedias ju sellest natukene vildakalt räägitud ja seda teemat käsitletud. Probleem on ju selles, et neid 0,2 hektarilisi maatükke omavad pikaajalist elamisluba, omavad inimesed Eesti riigis, kes on selle maatüki juba omandisse saanud, see on nende kinnis asi ja probleem nimelt selles, et see sama tädi Kaatja, kes omab seda 0,2 hektarit maad, soovib edasi müüa täpselt samaväärsele inimesele tädi Olgale. Et teie kui minister, millist ohtu see tädi Kaatja seal Narva juures oma kulunud kalossidega Eesti riigile puhustab? Aitäh! Ma olen tõesti kindel, et see tädi Kaatja, kellest teie rääkisite, on üdini aus ja kena inimene ja ei ohusta mitte kedagi.
Aga ega siis selliseid piiranguid ei ole ju Eesti ega ka teiste riikide seadustesse tehtud päris ilmaasjata. Et ka selles praeguses diskussioonis, et kas on põhjust midagi selles korras muuta, noh muidugi tuleb mõelda ja analüüsida vähe kaugemale kui see tänane või homne tädi Kaatja seal oma, mis asjade, kalossidega. Et selles osas on minu mõelest praegu see arutelu kõige kõrgemal poliitilisel tasandil siin Eesti riigis käimas ja küll see kollektiivne tarkus siis ütleb lõpuks, kas seda piirangut on mingis osas otstarbekas lõdvendada või mitte, aga noh kindlasti ei saa see arutelu piirduda sellel tasemel, et tädi Kaatja müüb homme mingile teisele tädile selle maatükki. Et noh, teoreetiliselt siiski on nii-öelda võimalike huvilisi võib-olla ka muid, kes ei ole võib-olla nii rahumeelsed ja leebed. Suur aitäh. Lõpetan ka selle küsimuse käsitluse, kuna meil on, nagu ma enne juba ütlesin, mitmeid juba ette registreeritud teemasid, et need saaksid kõik käsitletud. Ja järgmine teema on valitsuse poliitikast peaminister Taavi Rõivasele ja küsimuse esitaja on Siim Kiisler, palun. Aitäh, auväärt peaminister. Minu küsimus on valitsuse poliitikast seoses Saaremaa Hiiumaa ning mandri vahelise parvlaeva liiklusega. Kui te olite enam-vähem aasta tagasi septembris valitsuse liige tookord sotsiaalministrina, siis esitas majanduskommunikatsiooniministeerium eelnõu, et laevad soetada riigi äriühingu poolt ning esitas ka selleks tasuvusanalüüsi ning tõdes, et eeldatav sääst sellisel viisil on üle 6 miljoni euro aastas, et on tuntav sääst. Ja tookord sotsiaalministrina valitsusliikmine kuidagi seda ei vaidlustanud ega seadnud kahtluse alla. Ometi te nüüd selle aasta juunikuus võtsite vastu otsuse, et sellist säästu riigile mitte tekitada. Et mis veenis teid või kes veenis teid seda säästu, sellest säästust loobuma? Aitäh! Aitäh! Kõigepealt minu kompliment teile, et suutsite oma küsimuse teema sõnastada väga professionaalselt valitsuse poliitikast. Et enam ebatäpsevalt oleks raske, aga nii palju on ka minul kogemust, et oskasin ette aimata, mis laadi poliitikast või mis valdkonnast täpselt te küsida soovite ja seetõttu olen valmis ka teile nendel teemadel vastama. Kui nüüd nagu kristalliselt täpne olla, siis 26. septembril, mis muuses on mul hästi meeles, sest see oli minu sünnipäev, kui see otsus valitsuses tehti, oli ma küll lähetuses ÜRO peaassambleel ja ise sellel arutelul ei osalenud, mis ei ütle ka seda, et ma oleks kuidagi olnud vastu sellele toonasele otsusele. Kindlasti mitte. Aga lihtsalt teile teadmiseks, et sellel valitsuse istungil konkreetselt ma ei osalenud. Nüüd, mis puhutab säästuarvutusi, siis neid väidetavaid säästuarvutusi ei ole ju sisuliselt avalikusele puust ja punaseks näidatud ja kui ma õigesti mäletan, siis ei näidatud neid ka kunagi eelmisele valitsusele. Üks eeldus, kust just kui näiliselt oleks kokkuhoid tekkinud, oli see, et kui osta need laevad riigile, et siis on võimalik amortisatsiooni arvutada pikema aja peale, võttes riigile pikemaajalise kohustuse. Nüüd küsimus, kui teil on endal näiteks autoliising täna 5 aasta peale, ja ma teen teile ettepaneku pikendada see 10 aasta peale, et teil kuumakse väheneks, aga summa, mis te maksate 10 aasta jooksul, on kordades suurem, siis kas see tegelikult oli teile sääst või oli ta tegelikult lihtsalt samade kulude pikema aja peale hajutamine? Et see on juba selline filosoofiline küsimus. Fakt on see, et selleks ajaks, kui minu juhitav valitsus 26. märtsil ametisse asus, ei olnud tegelikult selle valitsuse korralduse täitmiseks majandusministeeriumis kahjuks reaalselt samme astutud. Aitäh! Aitäh! Igaks juhuks küsin, kas Siim Kiisleril on täpsustavaid küsimusi? Ja palun, esimene täpsustav küsimus, Siim Kiisler. Jah, aitäh! Ma küsimusele vastust ei saanud ikkagi, et kes või mis sundis siis seisukohta muutma või kes teid ümber veilis? Ma siiski ei saa nõustada sellega, et üldse kalkulatsioone ei olnud, et see tasuvusanalüüs, mis möödunud aasta septembris ka valitsusele liikmetele esitati ja mis oli ka kirjalikult kätte saada ka neile, kes kohal parajasti viibid,
on ikkagi üsna põhjalik ja räägib konkreetsetest numbritest. Tõsi küll ei ole laiemalt kättesaadav need põhjendused, et miks te siis selle aasta juunikuus teise tee ja eeldatavalt kallima tee valisite. Et, ja milline on teie kommentaar siis ka sellele? Ma küsin juurde, et kui nüüd uue otsuse valguses üks valitsuse otsuse punkt, et tuleks siiski laevade soetamine Tallinna sadama poolt on läbi kukkunud. Majandusminister on nimetanud seda pettumuseks, et kuidas teile nüüd asi paistab? Nii, kõigepealt veel kord. Kui 10 aasta kulutused jaotada 30 aasta peale ja aastalõikes näha selles säästu, siis on ainult aus, kui vaadata ikkagi kogu perioodi kulu 30 aastat, mis oli see nii öelda säästu ettepanek. Ja vaadata seda selle perioodi jooksul kokku, siis te näete isegi, et selles ettepanekus tegelikku säästu ei olnud. Ja noh, ärme isegi hakka minema nendesse detailidesse, mis tegelikult on ka olulised, et seadus isegi ei võimalda lepingu sõlmimist praegusel juhul pikemalt kui 10 aastaks. Et seega juba see ettepanek iseenesest ei olnud kehtiva seadusega vähemasti kooskõlas. Nüüd tuleb tunnistada, et minu ütleb valitsus ametis asudes oli väga raskes olukorras ja Urve Palo majandus- ja taristuministrina oli väga raskes olukorras. Sest vaatamata sellele, et aastaid oli teada, et 2016. Aasta sügisel kehtiv leping lõpeb, ei olnud 26. Märtsiks, kui Juhan Parts andis Urve Palole kabineti võtmed pidulikult üle, ei olnud astutud ühtegi reaalset sammu selle 26. Septembri valitsusotsuse täitmiseks. Mitte ühtegi sammu. Ei olnud kehtivat korraldust majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi poolt. Ei olnud ühtegi toimingut tehtud selleks, et laevad oleksid ostetud. Nii et reaalselt pidi Urve Palo majandusministeeriumisse tööle asudes alustama nullist ja otsima sellest hetkest kõige soodsamaid lahendusi. Miks see läks nii, et Juhan Parts küll rääkis aastaid väga häälekalt see juures, et tuleb lahendus leida, aga tulemus oli poolt kärbse pesagi. Kuidas see nii läks? No, see küsimus on ilmselt võimalik teil küsida Juhan Partsi käest. Mina ütlen, et te olete Urve Palo suhtes ülekohtused, kui te teda praegu selle teema kritiseerite. Aitäh. Aitäh, palun Siim Kiisler, teine täpsustav küsimus. Aitäh. Seda väga tore kuulda, et Urve Palot kaitsite ja tema ettepanekud kaitsite. Aga kuidas siis paistab selles valguses nüüd olukord, kus Urve Palo ettepanekul vastu võetud valitsuse otsuse üks punkt, mis vähemalt pressiteates pandi kirja niivisi, et konkurentsi tagamise eesmärgil osaleb riigihankel aktsiaselts Tallinna Sadam. Et see punkt on läbi kukkunud. Et kas te ka selles osas jätkuvalt leiate, et Urve Palo käitumine on olnud õige ja kas me siis täna oleme liikunud edasi? Et kui te leidsite, et enne liiguti liiga aeglaselt, et kas nüüd on siis liigutud kiiremini või on pige tegelikult liigutud hoopis tagasi? Jah, tuleb öelda, et reaalseid asju on Urve Palo suutnud poole aasta jooksul või vähem kui poole aasta jooksul teha rohkem selles valdkonnas kui Juhan Parts 7 aasta jooksul. Tuleb küll öelda nii, jah. Sellepärast, et me mäletame neid, vist oli umbes 1,5 aastat kestuid läbirääkimisi nende laevade omandamiseks riigile. Mis nendest läbirääkimistest sai? Läbi kukkusid. Ei tulnud välja Juhan Partsil. Mis edasi sai? Juhan Parts tuli valitsusse, küsis mandaadi 26. Septembril, et osta need laevad Tallinna sadamale, et Tallinna sadam saaks hakata teenust osutama. Sai selle mandaadi. Valitsus ütles, jah, ole hea, tee ära. Mina olin ka valitsuse liige ja ma olen mõlemas valitsuses, seega ma saan öelda, et tõesti ma näen, et üks minister, eelmine minister, ei teinud selleks, et probleemi lahendada. Praegust ministrit ma näen, et ta üritab tõesti selles keerulises olukorras auga välja tulla. Ja see, kui te teda kritiseerite selle eest, minu mõelest tõesti ei ole kohane. Sest
Mis on praegu toimunud vähem kui poole aasta jooksul? Hange on välja kuulutatud, hankele on esitatud kahjuks küll ainult üks pakkumine. Mul oleks tõesti palju parem meel, kui need pakkumised oleks mitu. Kas see pakkumine kvalifitseerub või mitte? Ma veel ei tea. Kui ta kvalifitseerub, selgub sellest, kas see pakkumine on riigile soodne või mitte, kas me saame tulevikus selle pakkujaga edasi minna. Kui mingil põhjusel ei saa või see pakkumine mingil põhjusel ei kvalifitseeru, on tegelikult võimalused Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumil asuda võimalike pakkujatega, sealhulgas nii Tallinna sadama kui ka olemasoleva vedajaga, asuda otse läbirääkimistesse selleks, et leida riigile parim võimalik lahendus. Aga asi, mille pärast ma tõesti olen nördinud, on see, et 26. märtsil, kui Urve Palo kabineti võtmed üle võttis, oli tegelikult juba väga hilja, et nende asjadega alustada. Selleks ajaks oleks pidanud eelmine minister üht-teist juba ära tegema. Paraku ei olnud teinud. Sellest on kahju. Aitäh ja nüüd kohapeal registreeritud küsimus. Palun Priit Toobal. Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud peaminister. Saime lugeda, et eile leppis valitsuskabinet kokku järgmise aasta riigieelarves. Tähendab seda, et kokku on saanud valitsuse nägemus, mida järgmisel aastal erinevates valdkondades mida plaanitakse. No küsimus puudutab ühte osa kultuuriministeeriumi eelarvest ja puudutab see siis venekeelse telekanali loomist. Et kas ka valitsus jõudis selles osas kokkuleppel, et mis siis ees ootab, kas tuleb eraldi venekeelne telekanal või on plaanis laiendada rahvusringhäälingus olemasolevates kanalites venekeelset vööndi? Aitäh. Või mõni kolmas variant? Aitäh. Aitäh. Me leppisime tõepoolest valitsus kokku eelarve põhiküsimustes. Eelarve nii eelnõu tekst kui seletuskiri on nüüd rahandusministeeriumi poolt ettevalmistamisel ja me loodame teisipäeval Vabariigi valitsuse istungil eelarve siis ka lõplikult heaks kiita. Nüüd, mis puudutab konkreetselt telekanalit või ma ütleks ta laiemalt, et venekeelse sõltumatu meedia arendamist Eesti Vabariigis, siis see teema oli meil valitsuses arutelul, kui ma nüüd õigesti mäletan, siis eelmisel neljapäeval ja me jätkame seda arutelu homme valitsuskabineti nõupidamise formaadis. Ma näen, et valitsusel on soov nende küsimustega väga tõsiselt tegeleda ja kõik mõistame, et see ei ole tegelikult hea, kui arvestatav osa Eesti ühiskonnast on sellise meedia mõjusfääris, mida ei saa kuidagi vabaks meediaks nimetada, kus sõnumid tulevad vertikaalselt ühest kohast. Ja ma usun, et ka nendel Eesti maalastel, kelle emakeel on venekeel, on õigus vabale ajakirjandusele ja sõltumatule meediapildile. Ja kuidas seda on võimalik saavutada, kuidas saab riik sellele kaasa aidata, need arutelud on valitsuses pooleli ja nagu ma ütlesin, siis homme kabineti nõupidamisel kell 4 juba me sellega jätkame. Aitäh. Suur tänu, koha peal registreerituna saab ühe küsimuse. Priit Toobal 18 ei saa praegust. Nii, et me lõpetame siis selle teema käsitluse ja liigume edasi. Järgmine küsimus justiitsminister Andres Anveltile rahva tervisest ja alkoholi tarbimisest ja küsija on Peeter Võsa. Aitäh. Lugupeetud minister, esmaspäeval 15. septembril tegi Arstide Liit valitsusele ja riigikogule ettepaneku muuta korrakaitseseadust ja keelata taas kogu riigis alkoholi tarvitamine avalikes kohtades. Alkoholist tingitud vigastused, haigused ja surmad hävitavad meie rahvast ja põhjustavad riigile suuri kulutusi. Euroopas on alkohol teine suurimatest teguritest põhjustamaks rohkem kui 60 kroonilist haigust. Otseselt ja lisaks sellele siis 2010. aastal Euroopas ulatusid alkoholist tekitatud kahjud umbes 155,8 miljardi euroni. Kui te selle seadusega lagedale tulite, kas tehti ka mingisugune analüüs ja kui palju kulutused tervishoidu Eestis suurenevad? Aitäh. Aitäh, hea saadik. Kõigepealt natukene ajaloost. See
Korrakaitse seadus ja see vastav säte ei ole tekkinud meie õigusruumi ei selle valitsuskoalitsiooni tegevuses ega isegi ka mitte eelmise. See seadus, korrakaitse seadus, võeti vastu 2011. aasta kevadel, varakevadel. Ja lihtsalt mälu värskenduseks tuletan meelde ka seda, et teie poolt antud juhul siis esindatav erakond ka siin saalis nagu üks mees ja naine hääletas nii selle seaduse kui ka selle sätte poolt. Mul kahjuks puuduvad andmed, kui palju arutati tookord Riigikogu õiguskomisjonis selle seaduse sätteid. Küll ma võin öelda seda, et vaadates tollaaegseid kooskõlastuspabereid, siis väga paljud kohalikud omavalitsused ja ka ministeeriumid ei olnud näiteks Sotsiaalministeerium ja Põllumajandusministeerium, kes tegeleb ka alkoholipoliitikaga, polnud selle sama sättega ja selle sama sätte rakendamisega nõus. Küll võttis Riigikogu vastava otsuse vastu. Nüüd on, nagu te ka võib-olla ka meediast olete kuulnud, on Justiitsministeerium koos Sotsiaalministeeriumiga, Sotsiaalkaitseministriga, oleme kutsunud kokku kõik need erinevad osapooled, seal juures ka kohalikud omavalitsused, erinevad teised huvigrupid ja me räägime läbi, kuidas viia selle seaduse see säte taas sellisse olukorda, et ta ei oleks esiteks kaaskodanikile häiriv, kuid samas ma rõhutan, et neid samu kahjusid kindlasti ei ole võimalik vähendada läbi keeldude üksi, see vajab palju põhjalikumat alkoholi tarbimise vastaspoliitikat. Aitäh! Aitäh! Kas Peeter Võsa soovib täpsustada? Ei, nupp ei vajutu kuidagi moodi, jah? Katsetame, tuli. Nii, palun, Peeter Võsa esimene. Aitäh! No, õnneks asjad liiguvad, aga küllab te olete kursis, et rangete alkoholipiirangute pooldajaid on Eestis 82% elanikkonnast. See käis eile ümarlaual ka läbi. Siin kohal olete kritiseerinud kohaliku omavalitsusi, näiteks nagu Tallinna, selle eest, et nad on asunud aktiivselt võitlema joomarluse vastu. Kas sellest võib järeldada seda, et need 82% Eesti inimestest, kes joomarlust ei poolda, on samuti väärt teie teravat kriitikat? Aitäh! Aitäh! Tallinna linnavalitsuse tegevust vaadates mulle tundub, et teatud märkide ülespanemid ta lausa mitte ei võitle joomarlusega, aga kutsub üles joomisele, mis ei ole kindlasti ka korrakaitseseaduse üks eesmärk. Siin juures tahaks ka ära märkida, et minugi justiitsministri kohus on jälgida Riigikogu ehk ka kõigi teie poolt vastu võetud seaduste täitmist. 2011. aastal vastu võetud korrakaitseseadus ja selle aasta kevadel selle seaduse rakendussätted andsid kohalikele omavalitsustele väga selge piiritluse, kus, mis asjaoludel kohalik omavalitsus võib seadusest laiemaid määrusega kohaldatavaid keeldusid kasutada. Pigem mulle tundub, et nii just Tallinna linnavalitsus läks, mitte ei tundu, aga selgelt ületas neid seadusega antud lubatud piire ja asus seda väga silmakirjalikult, ma rõhutan veel kord, alles kui mõni aasta tagasi sama erakond, kes juhtis, eks juhib Tallinnat, siin samas Riigikogus hääletas nagu üks mees ja naine selle sama sätte poolt, nüüd asub seda sama oma erakonna tookord viljeledud poliitikat keerama ütleme linna elanike suhtes silmakirjaliku tooni, nii et ma tahan öelda veel kord, mina kutsun üles kohalike omavalitsusi täitma seadusi ja kui seadus on konfliktis mingil määral kohalike omavalitsuse ja selle elanike tahtega, siis mina kui justiitsminister näen oma kohusena seda konflikti leevendada ja tulla välja nende sätetega, mis rahuldaksid kõiki osapooli. Aitäh! Suur tänu ja liigume koha peal registreeritud küsimuste juurde. Palun, Viktor Vassiljev!
Aitäh, proua juhataja! Hea minister, teie väide, et Tallinna linnavalitsuse poolt alkoholi tarbimise lubamine Kadriorus ja Toompeal, no see teie väide, no see ajab tõesti jooma. Aga minu küsimus on see, et vaadake...